Iti naimbagadamag, ti libro dagiti Salmo, iti may 38 a kapitulo. Kararag ti tao nga agsagsagapa. O apo di nakaddusaen, kapo iti pungtod mo. Sinugat na kadagiti panam, ket diniswan na kadagiti imam. Nadagsen unay ti sakit ko, kapo iti pungtod mo. Agot-ot ti entero a bagkik, gapo iti basol ko. Malmesak iti kaadalem dagiti salungasing ko. Makusbuak iti dagsenda a napalalo. Agnunog ken agbuyok dagiti gaddel ko. Gapo iti kinamaag ko. Napnoak iti parikot ket napasagak. Agmalmalem nga agdungdung awak. Nangato ti gurigor ko ket naut-ot dagiti laslasag ko. Agkakapsutak ket awanen ti pigsak. Mariribukan ti pusok ket agasugak kapo iti dagiti ut-ot. O apo ammom amin a tarigagay ko. Mangegmo ti amin nga asug ko. Aggutok-gutok ti barukong ko ket agkapsutak. Awan met ken rimat dagiti matak. Gapo iti gaddil nga adda kanyak, di da kasitgan dagiti gagayem ken kaarubak. Uray pay ti pamilyak adaywandak. Agaramid iti palabog dagiti agpanggep a pumatay kanyak. Dagiti agtarigagay amang sugat kanyak. Ipangtada ti pannakadadael ko. Sanda nga agsardeng amang isiksikat kanyak. Kasla akla tuleng adi makangeg, kasla akla umel adi makasao. Wen kasla akla tao adi makangeg, ket iti kasta sa anak a makasungbat. Ngem agtalek ken ka o apo a Diyos ko sungbatanak. Di mi palubos nga agragsak, dagiti kabusor ko iti pakarigatak. Di mi ipalubos a pagtangsit da, ti pannakay pababak. Tadandanya kun matnag, ket kanayon nga agsagsagabaak. Ipudnok dagiti basbasol ko, mariribok kadagiti salungasing ko. Dagiti kabusor ko nasalunat, ken napigsada. Ado ti gumura kanyak nga awan kapuna. Kaguradak dagiti tattao adakes ti isubadda iti imbag. Agsipud ta ikalikagong ko nga aramiden ti nasayat. O apo, di nakadibaybayan o Diyos ko di nakadbay adaywan. Darasem ti umay tumulong kanyak o apo asalakan ko.